Kembali lagi dengan saya Dapur Pesisir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Saat ini saya akan berbagi bagaimana cara membuat kolak singkong pesisir, teman-teman. Yang ingin tahu, simak terus videonya. Oke, lanjut. Bahan-bahan yang saya gunakan yaitu singkong, gula merah, kayu manis, daun pandan, santan kelapa pertama, dan santan kelapa kedua. Singkongnya akan kita kupas terlebih dahulu dan bersihkan, teman-teman. Singkong yang sudah kita kupas, kita akan potong-potong terlebih dahulu ya, teman-teman. Daun pandan kita potong-potong ya, teman-teman. Kayu manis kita bagi dua aja ya, teman-teman. Kita bagi-bagi kecil-kecil ya. Gula merahnya kita iris-iris ya. Baiklah teman-teman, semua bahan-bahan sudah siap. Santan, gula merah sudah kita haluskan. Kayu manis, daun pandan sudah kita iris-iris. Singkong juga kita sudah potong-potong. Kita akan memasaknya ya, teman-teman. Terlebih dahulu kita akan merebus santan dan gula merah, teman-teman ya. Dan kita beri pandan sedikit agar harum ya, teman-teman. Kita akan merebus terlebih dahulu santannya ya, teman-teman. Masukkan gula merah ya, teman-teman. Tambahkan daun pandan beberapa lembar. Kita masukkan kayu manisnya ya, teman-teman. Kita masak kurang lebih 5 menit ya, teman-teman. Agar santannya benar-benar masak ya, teman-teman. Oke teman-teman, gula merahnya sudah masak ya. Kita akan pindahkan ke wadah. Santan keduanya kita rebus terlebih dahulu ya, teman-teman. Masukkan daun pandan. Singkongnya kita masukkan ya, teman-teman.
Kita rebus hingga singkongnya empuk ya teman-teman. Kalau sudah empuk, kita akan masukkan gula merah yang sudah kita rebus tadi ya teman-teman. Kita aduk-aduk hingga gula merahnya merata ya teman-teman. Kita aduk-aduk ya teman-teman. Lalu kita diamkan hingga airnya mendidih ya teman-teman. Nah, airnya sudah mendidih. Dan ini dia teman-teman. Kolak singkong pesisir sudah masak. Siap untuk dinikmati, teman-teman. Mantap. Nah, ini dia teman-teman. Kolak singkong pesisir sudah masak. Siap untuk dinikmati, teman-teman. Mantap.